Bien-aimé, que la paix du Très-Haut enveloppe ton âme comme une brise fraîche au matin. Sois le bienvenu dans ce jardin spirituel où coule une parole vivante, aiguisée comme une épée, douce comme le miel, puissante comme le tonnerre du ciel. Le Seigneur est ton berger, et il n'a point cessé de te chercher parmi les vallées de l'ombre. Te voilà ici, non par hasard, mais par divine convocation. Comme une lampe allumée dans la nuit, sa parole éclaire ton chemin, et aujourd'hui, une révélation s'ouvre à toi. La victoire est ton héritage. Peut-être as-tu traversé la sécheresse, le rejet, la fatigue de l'âme, les murs de silence et les doutes hurlants. Mais écoute, il y a dans le ciel une voix qui dit « Tu es mon oint, choisi pour triompher. Ce que l'ennemi a voulu briser, je le restaure. Là où tu pleurais, je fais jaillir des sources de joie. » Comme David devant Goliath, tu viens peut-être avec une simple fronde, mais dans ta foi réside la force d'un royaume. Comme Joseph dans la fosse, tu sembles oublié, mais le ciel écrit un chapitre de gloire sur ta vie. Reçois aujourd'hui une pluie de bénédictions. Que ta maison soit visitée par la paix, que tes pensées soient renouvelées par l'espérance, que tes pas soient fortifiés par la confiance. Tu n'es pas un vaincu, tu es un témoin de la puissance de Dieu. Ce psaume, ce n'est pas un chant ancien, c'est un souffle prophétique pour toi, 7 fois la victoire dans tous les domaines de ta vie. Prépare-toi à plonger dans une révélation profonde. Le ciel parle, ton cœur s'ouvre et la foi s'élève. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il n'est pas seulement celui qui pourvoit à mes besoins, il est celui qui m'équipe pour vaincre. Mon âme peut s'inquiéter, mais sa voix apaise la tempête. Même quand tout vacille, je tiens debout, car ma fondation, c'est sa fidélité. Là où les ressources humaines échouent, sa main invisible ouvre des chemins. Il pourvoit non selon la mesure de la terre, mais selon la richesse de sa gloire. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Ce n'est pas le repos de la défaite, mais celui du conquérant. Il m'amène dans un lieu de restauration, non pour me cacher, mais pour me ressourcer. C'est là, dans le silence de sa présence, que mon esprit se revêt de force. Là où d'autres s'agitent, il me donne une paix qui confond l'ennemi. Les verts pâturages sont la preuve que je ne suis pas un mendiant du ciel, mais un héritier du royaume. Il me dirige près des eaux paisibles. Il ne me pousse pas dans le courant du monde, il me guide vers une eau pure, une révélation claire, un discernement renouvelé. Là, mes pensées sont lavées, mes blessures apaisées. Chaque goutte de cette eau contient une promesse, je suis avec toi, tu ne sombreras pas. Il restaure mon âme. Oui, Seigneur, tu es le restaurateur des âmes fatiguées. Là où le rejet m'avait vidé, tu m'as rempli. Là où la trahison m'avait brisé, tu m'as recollé. Mon identité n'est plus dans mes échecs, mais dans ton regard. Ce que le monde appelait faiblesse, toi, tu l'as utilisé comme témoignage. Mon histoire devient une arme, mon passé devient un tremplin, ma douleur devient une couronne. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Il ne m'égare pas. Même lorsque je ne comprends pas la route, je sais que sa justice trace les contours d'un destin glorieux. Il ne m'emmène pas là où le monde m'applaudit, mais là où le ciel me reconnaît. Le sentier peut être étroit, mais il est stable. Il est vrai. Il est rempli de fruits éternels. Et quand je marche dans la justice, sa gloire marche avec moi. Chaque pas est scellé de sa faveur. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Il ne dit pas « si », mais « quand », car oui, la vallée viendra. Mais je ne suis pas seul, il est là. L'ombre peut m'envelopper, mais elle ne m'engloutira pas. Je ne suis pas une victime, je suis un voyageur vers la gloire. Dans cette vallée, je gagne des armes invisibles. Le feu m'épure, le silence me révèle, l'obscurité me prépare à la lumière. Je suis formé dans l'épreuve pour dominer dans l'appel, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ta houlette me guide, ton bâton me défend. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu es un Père proche. Ta présence ne me quitte pas. Dans la nuit, tu es la flamme. Dans la guerre, tu es le commandant. Dans le chaos, tu es l'ordre. Ta discipline me garde, ton autorité me couvre. Je suis encadré, sécurisé, aimé.
et même quand je tombe, tu me relèves avec puissance. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Ô gloire, tu ne m'exaltes pas en cachette. Tu fais de ma victoire un témoignage public. Ceux qui m'avaient abaissé verront que ta main m'a élevé. Tu dresses une table, pas une miette, mais une abondance. Non pas dans l'absence des ennemis, mais sous leurs yeux. Car tu veux qu'ils sachent que tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui justifie, le Dieu qui honore. Tu oins ma tête avec de l'huile. C'est l'huile de la royauté, l'huile de l'onction, l'huile du renouveau. Mon intelligence est renouvelée, mes décisions sont inspirées. Ce n'est plus moi qui mène, c'est ton esprit en moi. Tu m'as mis à part pour une mission. Tu as placé en moi des dons que personne ne pourra voler. Mon front brille sous ta lumière. Je suis oint pour gouverner, pour bâtir, pour libérer, pour témoigner. Ma coupe déborde, pas juste assez. Pas au compte-gouttes, pas dans la limite, mais déborde. Tu es le Dieu de l'excès divin. Tu es l'abondance dans le désert, le trop-plein dans l'épreuve, la provision dans la famine. Ma coupe, c'est ma vie, et elle déborde pour bénir d'autres. Je deviens une source. Mon témoignage devient une pluie sur les assoiffés. Je ne suis plus le récepteur, je suis devenu canal. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagnent tous les jours de ma vie, pas un jour sur deux. Tous les jours, même dans la vallée, même dans la fatigue, même quand les autres partent. Le bonheur divin, ce n'est pas une émotion, c'est une atmosphère. La grâce, ce n'est pas une chance, c'est une force invisible qui ouvre les portes, qui me garde, qui me propulse. Je ne suis pas poursuivi par l'échec, mais escorté par la faveur, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Je ne suis pas un passant, je suis un résident. Sa maison, c'est ma paix, mon refuge, mon lieu de stratégie. C'est là que je reçois les instructions célestes, les visions, les directions. Ce n'est pas une religion, c'est une habitation. Regarde maintenant autour de toi et contemple ce que Dieu a fait. Le désert fleurit, les chênes tombent, le silence cède la place au chant. Ce psaume n'était pas seulement une lecture, mais une proclamation. Ce n'était pas une poésie sacrée, mais une arme prophétique. Ce n'était pas une méditation, mais une manifestation de la parole vivante. Car celui qui marche avec l'Éternel n'est jamais seul, jamais perdu, jamais vaincu. Tu n'es plus celui qui plie sous le poids des saisons, mais celui qui les traverse avec la force d'un lion. Le Seigneur t'a oint pour régner, non pour survivre. Il t'a choisi pour établir sa gloire sur la terre. La victoire ne dépend pas de ton passé, ni de ton entourage, ni de tes moyens. Elle repose sur une vérité éternelle, le Seigneur est ton berger. Et si le berger est avec toi, rien ne pourra t'arrêter. Ni l'enfer, ni la honte, ni la peur, ni le temps. Tu as été placé en position de force, d'autorité, de conquête. Ce psaume t'annonce que tu as reçu la victoire sur tous les plans. Tu es restauré spirituellement, ton feu intérieur reprend vie. Tu es guéri émotionnellement, tes larmes sont essuyées une à une. Tu es renouvelé physiquement, la santé divine coule dans tes veines. Tu es reconnecté relationnellement, les mauvaises attaches sont rompues et les vraies connexions sont établies. Tu es repositionné professionnellement, tu ne tournes plus en rond. Tu es arrosé financièrement, les cieux s'ouvrent sur tes ressources. Tu es scellé générationnellement, tes enfants hériteront d'une lignée bénie. Et maintenant, que faire ? Ne garde pas cette parole pour toi. Proclame-la, prie-la, marche avec elle, que chaque matin commence avec la certitude que la victoire a été écrite à ton nom, que chaque nuit se termine dans la paix de celui qui sait que Dieu combat pour lui. Ne retourne pas en arrière, ce psaume n'est pas une étape, c'est une fondation. Tu es appelé à bâtir dessus, pierre après pierre, jour après jour. La maison de ta vie sera solide, belle et brillante, car le maître architecte en est le bâtisseur. Alors lève-toi avec audace, parle avec autorité, aime avec abondance, sers avec joie, pardonne avec grâce, gagne avec humilité, et souviens-toi, le ciel t'a déclaré vainqueur, bien-aimé, que la paix du Très-Haut enveloppe ton âme comme une brise fraîche au matin. Sois le bienvenu dans ce jardin spirituel où coule une parole vivante, aiguisée comme une épée, douce comme le miel,
puissante comme le tonnerre du ciel. Le Seigneur est ton berger, et il n'a point cessé de te chercher parmi les vallées de l'ombre. Te voilà ici, non par hasard, mais par divine convocation. Comme une lampe allumée dans la nuit, sa parole éclaire ton chemin, et aujourd'hui, une révélation s'ouvre à toi. La victoire est ton héritage. Peut-être as-tu traversé la sécheresse, le rejet, la fatigue de l'âme, les murs de silence et les doutes hurlants. Mais écoute, il y a dans le ciel une voix qui dit « Tu es mon oint, choisi pour triompher. Ce que l'ennemi a voulu briser, je le restaure. Là où tu pleurais, je fais jaillir des sources de joie. » Comme David devant Goliath, tu viens peut-être avec une simple fronde, mais dans ta foi réside la force d'un royaume. Comme Joseph dans la fosse, tu sembles oublié, mais le ciel écrit un chapitre de gloire sur ta vie. Reçois aujourd'hui une pluie de bénédictions. Que ta maison soit visitée par la paix, que tes pensées soient renouvelées par l'espérance, que tes pas soient fortifiés par la confiance. Tu n'es pas un vaincu, tu es un témoin de la puissance de Dieu. Ce psaume, ce n'est pas un chant ancien, c'est un souffle prophétique pour toi, 7 fois la victoire dans tous les domaines de ta vie. Prépare-toi à plonger dans une révélation profonde. Le ciel parle, ton cœur s'ouvre et la foi s'élève. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il n'est pas seulement celui qui pourvoit à mes besoins, il est celui qui m'équipe pour vaincre. Mon âme peut s'inquiéter, mais sa voix apaise la tempête. Même quand tout vacille, je tiens debout, car ma fondation, c'est sa fidélité. Là où les ressources humaines échouent, sa main invisible ouvre des chemins. Il pourvoit non selon la mesure de la terre, mais selon la richesse de sa gloire. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Ce n'est pas le repos de la défaite, mais celui du conquérant. Il m'amène dans un lieu de restauration, non pour me cacher, mais pour me ressourcer. C'est là, dans le silence de sa présence, que mon esprit se revêt de force. Là où d'autres s'agitent, il me donne une paix qui confond l'ennemi. Les verts pâturages sont la preuve que je ne suis pas un mendiant du ciel, mais un héritier du royaume. Il me dirige près des eaux paisibles. Il ne me pousse pas dans le courant du monde, il me guide vers une eau pure, une révélation claire, un discernement renouvelé. Là, mes pensées sont lavées, mes blessures apaisées. Chaque goutte de cette eau contient une promesse, je suis avec toi, tu ne sombreras pas. Il restaure mon âme. Oui, Seigneur, tu es le restaurateur des âmes fatiguées. Là où le rejet m'avait vidé, tu m'as rempli. Là où la trahison m'avait brisé, tu m'as recollé. Mon identité n'est plus dans mes échecs, mais dans ton regard. Ce que le monde appelait faiblesse, toi, tu l'as utilisé comme témoignage. Mon histoire devient une arme, mon passé devient un tremplin, ma douleur devient une couronne. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Il ne m'égare pas. Même lorsque je ne comprends pas la route, je sais que sa justice trace les contours d'un destin glorieux. Il ne m'emmène pas là où le monde m'applaudit, mais là où le ciel me reconnaît. Le sentier peut être étroit, mais il est stable. Il est vrai. Il est rempli de fruits éternels. Et quand je marche dans la justice, sa gloire marche avec moi. Chaque pas est scellé de sa faveur. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Il ne dit pas « si », mais « quand », car oui, la vallée viendra. Mais je ne suis pas seul, il est là. L'ombre peut m'envelopper, mais elle ne m'engloutira pas. Je ne suis pas une victime, je suis un voyageur vers la gloire. Dans cette vallée, je gagne des armes invisibles. Le feu m'épure, le silence me révèle, l'obscurité me prépare à la lumière. Je suis formé dans l'épreuve pour dominer dans l'appel, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ta houlette me guide, ton bâton me défend. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu es un Père proche. Ta présence ne me quitte pas. Dans la nuit, tu es la flamme. Dans la guerre, tu es le commandant. Dans le chaos, tu es l'ordre. Ta discipline me garde, ton autorité me couvre. Je suis encadré, sécurisé, aimé. Et même quand je tombe, tu me relèves avec puissance. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Ô gloire, tu ne m'exaltes pas en cachette.
Tu fais de ma victoire un témoignage public. Ceux qui m'avaient abaissé verront que ta main m'a élevé. Tu dresses une table, pas une miette, mais une abondance. Non pas dans l'absence des ennemis, mais sous leurs yeux. Car tu veux qu'ils sachent que tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui justifie, le Dieu qui honore. Tu oins ma tête avec de l'huile. C'est l'huile de la royauté, l'huile de l'onction, l'huile du renouveau. Mon intelligence est renouvelée, mes décisions sont inspirées, ce n'est plus moi qui mène, c'est ton esprit en moi. Tu m'as mis à part pour une mission. Tu as placé en moi des dons que personne ne pourra voler. Mon front brille sous ta lumière. Je suis oint pour gouverner, pour bâtir, pour libérer, pour témoigner. Ma coupe déborde, pas juste assez. Pas au compte-gouttes, pas dans la limite, mais déborde. Tu es le Dieu de l'excès divin. Tu es l'abondance dans le désert, le trop-plein dans l'épreuve, la provision dans la famine. Ma coupe, c'est ma vie, et elle déborde pour bénir d'autres. Je deviens une source. Mon témoignage devient une pluie sur les assoiffés. Je ne suis plus le récepteur, je suis devenu canal. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagnent tous les jours de ma vie, pas un jour sur deux. Tous les jours, même dans la vallée, même dans la fatigue, même quand les autres partent. Le bonheur divin, ce n'est pas une émotion, c'est une atmosphère. La grâce, ce n'est pas une chance, c'est une force invisible qui ouvre les portes, qui me garde, qui me propulse. Je ne suis pas poursuivi par l'échec, mais escorté par la faveur, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Je ne suis pas un passant, je suis un résident. Sa maison, c'est ma paix, mon refuge, mon lieu de stratégie. C'est là que je reçois les instructions célestes, les visions, les directions. Ce n'est pas une religion, c'est une habitation. Regarde maintenant autour de toi et contemple ce que Dieu a fait. Le désert fleurit, les chênes tombent, le silence cède la place au chant. Ce psaume n'était pas seulement une lecture, mais une proclamation. Ce n'était pas une poésie sacrée, mais une arme prophétique. Ce n'était pas une méditation, mais une manifestation de la parole vivante. Car celui qui marche avec l'Éternel n'est jamais seul, jamais perdu, jamais vaincu. Tu n'es plus celui qui plie sous le poids des saisons, mais celui qui les traverse avec la force d'un lion. Le Seigneur t'a oint pour régner, non pour survivre. Il t'a choisi pour établir sa gloire sur la terre. La victoire ne dépend pas de ton passé, ni de ton entourage, ni de tes moyens. Elle repose sur une vérité éternelle, le Seigneur est ton berger. Et si le berger est avec toi, rien ne pourra t'arrêter. Ni l'enfer, ni la honte, ni la peur, ni le temps. Tu as été placé en position de force, d'autorité, de conquête. Ce psaume t'annonce que tu as reçu la victoire sur tous les plans. Tu es restauré spirituellement, ton feu intérieur reprend vie. Tu es guéri émotionnellement, tes larmes sont essuyées une à une. Tu es renouvelé physiquement, la santé divine coule dans tes veines. Tu es reconnecté relationnellement, les mauvaises attaches sont rompues et les vraies connexions sont établies. Tu es repositionné professionnellement, tu ne tournes plus en rond. Tu es arrosé financièrement, les cieux s'ouvrent sur tes ressources. Tu es scellé générationnellement, tes enfants hériteront d'une lignée bénie. Et maintenant, que faire ? Ne garde pas cette parole pour toi. Proclame-la, prie-la, marche avec elle, que chaque matin commence avec la certitude que la victoire a été écrite à ton nom, que chaque nuit se termine dans la paix de celui qui sait que Dieu combat pour lui. Ne retourne pas en arrière, ce psaume n'est pas une étape, c'est une fondation. Tu es appelé à bâtir dessus, pierre après pierre, jour après jour. La maison de ta vie sera solide, belle et brillante, car le maître architecte en est le bâtisseur. Alors lève-toi avec audace, parle avec autorité, aime avec abondance, sers avec joie, pardonne avec grâce, gagne avec humilité, et souviens-toi, le ciel t'a déclaré vainqueur, bien-aimé, que la paix du Très-Haut enveloppe ton âme comme une brise fraîche au matin. Sois le bienvenu dans ce jardin spirituel où coule une parole vivante, aiguisée comme une épée, douce comme le miel, puissante comme le tonnerre du ciel. Le Seigneur est ton berger, et il n'a point cessé de te chercher parmi les vallées de l'ombre. Te voilà ici, non par hasard,
mais par divine convocation. Comme une lampe allumée dans la nuit, sa parole éclaire ton chemin, et aujourd'hui, une révélation s'ouvre à toi. La victoire est ton héritage. Peut-être as-tu traversé la sécheresse, le rejet, la fatigue de l'âme, les murs de silence et les doutes hurlants. Mais écoute, il y a dans le ciel une voix qui dit « Tu es mon oint, choisi pour triompher. Ce que l'ennemi a voulu briser, je le restaure. Là où tu pleurais, je fais jaillir des sources de joie. » Comme David devant Goliath, tu viens peut-être avec une simple fronde, mais dans ta foi réside la force d'un royaume. Comme Joseph dans la fosse, tu sembles oublié, mais le ciel écrit un chapitre de gloire sur ta vie. Reçois aujourd'hui une pluie de bénédictions. Que ta maison soit visitée par la paix, que tes pensées soient renouvelées par l'espérance, que tes pas soient fortifiés par la confiance. Tu n'es pas un vaincu, tu es un témoin de la puissance de Dieu. Ce psaume, ce n'est pas un chant ancien, c'est un souffle prophétique pour toi, 7 fois la victoire dans tous les domaines de ta vie. Prépare-toi à plonger dans une révélation profonde. Le ciel parle, ton cœur s'ouvre et la foi s'élève. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il n'est pas seulement celui qui pourvoit à mes besoins, il est celui qui m'équipe pour vaincre. Mon âme peut s'inquiéter, mais sa voix apaise la tempête. Même quand tout vacille, je tiens debout, car ma fondation, c'est sa fidélité. Là où les ressources humaines échouent, sa main invisible ouvre des chemins. Il pourvoit non selon la mesure de la terre, mais selon la richesse de sa gloire. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Ce n'est pas le repos de la défaite, mais celui du conquérant. Il m'amène dans un lieu de restauration, non pour me cacher, mais pour me ressourcer. C'est là, dans le silence de sa présence, que mon esprit se revêt de force. Là où d'autres s'agitent, il me donne une paix qui confond l'ennemi. Les verts pâturages sont la preuve que je ne suis pas un mendiant du ciel, mais un héritier du royaume. Il me dirige près des eaux paisibles. Il ne me pousse pas dans le courant du monde, il me guide vers une eau pure, une révélation claire, un discernement renouvelé. Là, mes pensées sont lavées, mes blessures apaisées. Chaque goutte de cette eau contient une promesse, je suis avec toi, tu ne sombreras pas. Il restaure mon âme. Oui, Seigneur, tu es le restaurateur des âmes fatiguées. Là où le rejet m'avait vidé, tu m'as rempli. Là où la trahison m'avait brisé, tu m'as recollé. Mon identité n'est plus dans mes échecs, mais dans ton regard. Ce que le monde appelait faiblesse, toi, tu l'as utilisé comme témoignage. Mon histoire devient une arme, mon passé devient un tremplin, ma douleur devient une couronne. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Il ne m'égare pas. Même lorsque je ne comprends pas la route, je sais que sa justice trace les contours d'un destin glorieux. Il ne m'emmène pas là où le monde m'applaudit, mais là où le ciel me reconnaît. Le sentier peut être étroit, mais il est stable. Il est vrai. Il est rempli de fruits éternels. Et quand je marche dans la justice, sa gloire marche avec moi. Chaque pas est scellé de sa faveur. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Il ne dit pas « si », mais « quand », car oui, la vallée viendra. Mais je ne suis pas seul, il est là. L'ombre peut m'envelopper, mais elle ne m'engloutira pas. Je ne suis pas une victime, je suis un voyageur vers la gloire. Dans cette vallée, je gagne des armes invisibles. Le feu m'épure, le silence me révèle, l'obscurité me prépare à la lumière. Je suis formé dans l'épreuve pour dominer dans l'appel, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ta houlette me guide, ton bâton me défend. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu es un Père proche. Ta présence ne me quitte pas. Dans la nuit, tu es la flamme. Dans la guerre, tu es le commandant. Dans le chaos, tu es l'ordre. Ta discipline me garde, ton autorité me couvre. Je suis encadré, sécurisé, aimé. Et même quand je tombe, tu me relèves avec puissance. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Ô gloire, tu ne m'exaltes pas en cachette. Tu fais de ma victoire un témoignage public. Ceux qui m'avaient abaissé verront que ta main m'a élevé. Tu dresses une table, pas une miette, mais une abondance.
non pas dans l'absence des ennemis, mais sous leurs yeux. Car tu veux qu'ils sachent que tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui justifie, le Dieu qui honore. Tu oins ma tête avec de l'huile. C'est l'huile de la royauté, l'huile de l'onction, l'huile du renouveau. Mon intelligence est renouvelée, mes décisions sont inspirées, ce n'est plus moi qui mène, c'est ton esprit en moi. Tu m'as mis à part pour une mission. Tu as placé en moi des dons que personne ne pourra voler. Mon front brille sous ta lumière. Je suis oint pour gouverner, pour bâtir, pour libérer, pour témoigner. Ma coupe déborde, pas juste assez. Pas au compte-gouttes, pas dans la limite, mais déborde. Tu es le Dieu de l'excès divin. Tu es l'abondance dans le désert, le trop-plein dans l'épreuve, la provision dans la famine. Ma coupe, c'est ma vie, et elle déborde pour bénir d'autres. Je deviens une source. Mon témoignage devient une pluie sur les assoiffés. Je ne suis plus le récepteur, je suis devenu canal. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagnent tous les jours de ma vie, pas un jour sur deux. Tous les jours, même dans la vallée, même dans la fatigue, même quand les autres partent. Le bonheur divin, ce n'est pas une émotion, c'est une atmosphère. La grâce, ce n'est pas une chance, c'est une force invisible qui ouvre les portes, qui me garde, qui me propulse. Je ne suis pas poursuivi par l'échec, mais escorté par la faveur, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Je ne suis pas un passant, je suis un résident. Sa maison, c'est ma paix, mon refuge, mon lieu de stratégie. C'est là que je reçois les instructions célestes, les visions, les directions. Ce n'est pas une religion, c'est une habitation. Regarde maintenant autour de toi et contemple ce que Dieu a fait. Le désert fleurit, les chênes tombent, le silence cède la place au chant. Ce psaume n'était pas seulement une lecture, mais une proclamation. Ce n'était pas une poésie sacrée, mais une arme prophétique. Ce n'était pas une méditation, mais une manifestation de la parole vivante. Car celui qui marche avec l'Éternel n'est jamais seul, jamais perdu, jamais vaincu. Tu n'es plus celui qui plie sous le poids des saisons, mais celui qui les traverse avec la force d'un lion. Le Seigneur t'a oint pour régner, non pour survivre. Il t'a choisi pour établir sa gloire sur la terre. La victoire ne dépend pas de ton passé, ni de ton entourage, ni de tes moyens. Elle repose sur une vérité éternelle, le Seigneur est ton berger. Et si le berger est avec toi, rien ne pourra t'arrêter. Ni l'enfer, ni la honte, ni la peur, ni le temps. Tu as été placé en position de force, d'autorité, de conquête. Ce psaume t'annonce que tu as reçu la victoire sur tous les plans. Tu es restauré spirituellement, ton feu intérieur reprend vie. Tu es guéri émotionnellement, tes larmes sont essuyées une à une. Tu es renouvelé physiquement, la santé divine coule dans tes veines. Tu es reconnecté relationnellement, les mauvaises attaches sont rompues et les vraies connexions sont établies. Tu es repositionné professionnellement, tu ne tournes plus en rond. Tu es arrosé financièrement, les cieux s'ouvrent sur tes ressources. Tu es scellé générationnellement, tes enfants hériteront d'une lignée bénie. Et maintenant, que faire ? Ne garde pas cette parole pour toi. Proclame-la, prie-la, marche avec elle, que chaque matin commence avec la certitude que la victoire a été écrite à ton nom, que chaque nuit se termine dans la paix de celui qui sait que Dieu combat pour lui. Ne retourne pas en arrière, ce psaume n'est pas une étape, c'est une fondation. Tu es appelé à bâtir dessus, pierre après pierre, jour après jour. La maison de ta vie sera solide, belle et brillante, car le maître architecte en est le bâtisseur. Alors lève-toi avec audace, parle avec autorité, aime avec abondance, sers avec joie, pardonne avec grâce, gagne avec humilité, et souviens-toi, le ciel t'a déclaré vainqueur, bien-aimé, que la paix du Très-Haut enveloppe ton âme comme une brise fraîche au matin. Sois le bienvenu dans ce jardin spirituel où coule une parole vivante, aiguisée comme une épée, douce comme le miel, puissante comme le tonnerre du ciel. Le Seigneur est ton berger, et il n'a point cessé de te chercher parmi les vallées de l'ombre. Te voilà ici, non par hasard, mais par divine convocation. Comme une lampe allumée dans la nuit, sa parole éclaire ton chemin, et aujourd'hui, une révélation s'ouvre à toi. La victoire est ton héritage.
Peut-être as-tu traversé la sécheresse, le rejet, la fatigue de l'âme, les murs de silence et les doutes hurlants. Mais écoute, il y a dans le ciel une voix qui dit « Tu es mon oint, choisi pour triompher. Ce que l'ennemi a voulu briser, je le restaure. Là où tu pleurais, je fais jaillir des sources de joie. » Comme David devant Goliath, tu viens peut-être avec une simple fronde, mais dans ta foi réside la force d'un royaume. Comme Joseph dans la fosse, tu sembles oublié, mais le ciel écrit un chapitre de gloire sur ta vie. Reçois aujourd'hui une pluie de bénédictions. Que ta maison soit visitée par la paix, que tes pensées soient renouvelées par l'espérance, que tes pas soient fortifiés par la confiance. Tu n'es pas un vaincu, tu es un témoin de la puissance de Dieu. Ce psaume, ce n'est pas un chant ancien, c'est un souffle prophétique pour toi, 7 fois la victoire dans tous les domaines de ta vie. Prépare-toi à plonger dans une révélation profonde. Le ciel parle, ton cœur s'ouvre et la foi s'élève. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il n'est pas seulement celui qui pourvoit à mes besoins, il est celui qui m'équipe pour vaincre. Mon âme peut s'inquiéter, mais sa voix apaise la tempête. Même quand tout vacille, je tiens debout, car ma fondation, c'est sa fidélité. Là où les ressources humaines échouent, sa main invisible ouvre des chemins. Il pourvoit non selon la mesure de la terre, mais selon la richesse de sa gloire. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Ce n'est pas le repos de la défaite, mais celui du conquérant. Il m'amène dans un lieu de restauration, non pour me cacher, mais pour me ressourcer. C'est là, dans le silence de sa présence, que mon esprit se revêt de force. Là où d'autres s'agitent, il me donne une paix qui confond l'ennemi. Les verts pâturages sont la preuve que je ne suis pas un mendiant du ciel, mais un héritier du royaume. Il me dirige près des eaux paisibles. Il ne me pousse pas dans le courant du monde, il me guide vers une eau pure, une révélation claire, un discernement renouvelé. Là, mes pensées sont lavées, mes blessures apaisées. Chaque goutte de cette eau contient une promesse, je suis avec toi, tu ne sombreras pas. Il restaure mon âme. Oui, Seigneur, tu es le restaurateur des âmes fatiguées. Là où le rejet m'avait vidé, tu m'as rempli. Là où la trahison m'avait brisé, tu m'as recollé. Mon identité n'est plus dans mes échecs, mais dans ton regard. Ce que le monde appelait faiblesse, toi, tu l'as utilisé comme témoignage. Mon histoire devient une arme, mon passé devient un tremplin, ma douleur devient une couronne. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Il ne m'égare pas. Même lorsque je ne comprends pas la route, je sais que sa justice trace les contours d'un destin glorieux. Il ne m'emmène pas là où le monde m'applaudit, mais là où le ciel me reconnaît. Le sentier peut être étroit, mais il est stable. Il est vrai. Il est rempli de fruits éternels. Et quand je marche dans la justice, sa gloire marche avec moi. Chaque pas est scellé de sa faveur. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Il ne dit pas « si », mais « quand », car oui, la vallée viendra. Mais je ne suis pas seul, il est là. L'ombre peut m'envelopper, mais elle ne m'engloutira pas. Je ne suis pas une victime, je suis un voyageur vers la gloire. Dans cette vallée, je gagne des armes invisibles. Le feu m'épure, le silence me révèle, l'obscurité me prépare à la lumière. Je suis formé dans l'épreuve pour dominer dans l'appel, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ta houlette me guide, ton bâton me défend. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu es un Père proche. Ta présence ne me quitte pas. Dans la nuit, tu es la flamme. Dans la guerre, tu es le commandant. Dans le chaos, tu es l'ordre. Ta discipline me garde, ton autorité me couvre. Je suis encadré, sécurisé, aimé. Et même quand je tombe, tu me relèves avec puissance. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Ô gloire, tu ne m'exaltes pas en cachette. Tu fais de ma victoire un témoignage public. Ceux qui m'avaient abaissé verront que ta main m'a élevé. Tu dresses une table, pas une miette, mais une abondance. Non pas dans l'absence des ennemis, mais sous leurs yeux. Car tu veux qu'ils sachent que tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui justifie, le Dieu qui honore. Tu oins ma tête avec de l'huile.
C'est l'huile de la royauté, l'huile de l'onction, l'huile du renouveau. Mon intelligence est renouvelée, mes décisions sont inspirées, ce n'est plus moi qui mène, c'est ton esprit en moi. Tu m'as mis à part pour une mission. Tu as placé en moi des dons que personne ne pourra voler. Mon front brille sous ta lumière. Je suis oint pour gouverner, pour bâtir, pour libérer, pour témoigner. Ma coupe déborde, pas juste assez. Pas au compte-gouttes, pas dans la limite, mais déborde. Tu es le Dieu de l'excès divin. Tu es l'abondance dans le désert, le trop-plein dans l'épreuve, la provision dans la famine. Ma coupe, c'est ma vie, et elle déborde pour bénir d'autres. Je deviens une source. Mon témoignage devient une pluie sur les assoiffés. Je ne suis plus le récepteur, je suis devenu canal. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagnent tous les jours de ma vie, pas un jour sur deux. Tous les jours, même dans la vallée, même dans la fatigue, même quand les autres partent. Le bonheur divin, ce n'est pas une émotion, c'est une atmosphère. La grâce, ce n'est pas une chance, c'est une force invisible qui ouvre les portes, qui me garde, qui me propulse. Je ne suis pas poursuivi par l'échec, mais escorté par la faveur, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Je ne suis pas un passant, je suis un résident. Sa maison, c'est ma paix, mon refuge, mon lieu de stratégie. C'est là que je reçois les instructions célestes, les visions, les directions. Ce n'est pas une religion, c'est une habitation. Regarde maintenant autour de toi et contemple ce que Dieu a fait. Le désert fleurit, les chênes tombent, le silence cède la place au chant. Ce psaume n'était pas seulement une lecture, mais une proclamation. Ce n'était pas une poésie sacrée, mais une arme prophétique. Ce n'était pas une méditation, mais une manifestation de la parole vivante. Car celui qui marche avec l'Éternel n'est jamais seul, jamais perdu, jamais vaincu. Tu n'es plus celui qui plie sous le poids des saisons, mais celui qui les traverse avec la force d'un lion. Le Seigneur t'a oint pour régner, non pour survivre. Il t'a choisi pour établir sa gloire sur la terre. La victoire ne dépend pas de ton passé, ni de ton entourage, ni de tes moyens. Elle repose sur une vérité éternelle, le Seigneur est ton berger. Et si le berger est avec toi, rien ne pourra t'arrêter. Ni l'enfer, ni la honte, ni la peur, ni le temps. Tu as été placé en position de force, d'autorité, de conquête. Ce psaume t'annonce que tu as reçu la victoire sur tous les plans. Tu es restauré spirituellement, ton feu intérieur reprend vie. Tu es guéri émotionnellement, tes larmes sont essuyées une à une. Tu es renouvelé physiquement, la santé divine coule dans tes veines. Tu es reconnecté relationnellement, les mauvaises attaches sont rompues et les vraies connexions sont établies. Tu es repositionné professionnellement, tu ne tournes plus en rond. Tu es arrosé financièrement, les cieux s'ouvrent sur tes ressources. Tu es scellé générationnellement, tes enfants hériteront d'une lignée bénie. Et maintenant, que faire ? Ne garde pas cette parole pour toi. Proclame-la, prie-la, marche avec elle, que chaque matin commence avec la certitude que la victoire a été écrite à ton nom, que chaque nuit se termine dans la paix de celui qui sait que Dieu combat pour lui. Ne retourne pas en arrière, ce psaume n'est pas une étape, c'est une fondation. Tu es appelé à bâtir dessus, pierre après pierre, jour après jour. La maison de ta vie sera solide, belle et brillante, car le maître architecte en est le bâtisseur. Alors lève-toi avec audace, parle avec autorité, aime avec abondance, sers avec joie, pardonne avec grâce, gagne avec humilité, et souviens-toi, le ciel t'a déclaré vainqueur, bien-aimé, que la paix du Très-Haut enveloppe ton âme comme une brise fraîche au matin. Sois le bienvenu dans ce jardin spirituel où coule une parole vivante, aiguisée comme une épée, douce comme le miel, puissante comme le tonnerre du ciel. Le Seigneur est ton berger, et il n'a point cessé de te chercher parmi les vallées de l'ombre. Te voilà ici, non par hasard, mais par divine convocation. Comme une lampe allumée dans la nuit, sa parole éclaire ton chemin, et aujourd'hui, une révélation s'ouvre à toi. La victoire est ton héritage. Peut-être as-tu traversé la sécheresse, le rejet, la fatigue de l'âme, les murs de silence et les doutes hurlants. Mais écoute, il y a dans le ciel une voix qui dit « Tu es mon oint,
choisi pour triompher. Ce que l'ennemi a voulu briser, je le restaure. Là où tu pleurais, je fais jaillir des sources de joie. Comme David devant Goliath, tu viens peut-être avec une simple fronde, mais dans ta foi réside la force d'un royaume. Comme Joseph dans la fosse, tu sembles oublié, mais le ciel écrit un chapitre de gloire sur ta vie. Reçois aujourd'hui une pluie de bénédictions. Que ta maison soit visitée par la paix, que tes pensées soient renouvelées par l'espérance, que tes pas soient fortifiés par la confiance. Tu n'es pas un vaincu, tu es un témoin de la puissance de Dieu. Ce psaume, ce n'est pas un chant ancien, c'est un souffle prophétique pour toi, 7 fois la victoire dans tous les domaines de ta vie. Prépare-toi à plonger dans une révélation profonde. Le ciel parle, ton cœur s'ouvre et la foi s'élève. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il n'est pas seulement celui qui pourvoit à mes besoins, il est celui qui m'équipe pour vaincre. Mon âme peut s'inquiéter, mais sa voix apaise la tempête. Même quand tout vacille, je tiens debout, car ma fondation, c'est sa fidélité. Là où les ressources humaines échouent, sa main invisible ouvre des chemins. Il pourvoit non selon la mesure de la terre, mais selon la richesse de sa gloire. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Ce n'est pas le repos de la défaite, mais celui du conquérant. Il m'amène dans un lieu de restauration, non pour me cacher, mais pour me ressourcer. C'est là, dans le silence de sa présence, que mon esprit se revêt de force. Là où d'autres s'agitent, il me donne une paix qui confond l'ennemi. Les verts pâturages sont la preuve que je ne suis pas un mendiant du ciel, mais un héritier du royaume. Il me dirige près des eaux paisibles. Il ne me pousse pas dans le courant du monde, il me guide vers une eau pure, une révélation claire, un discernement renouvelé. Là, mes pensées sont lavées, mes blessures apaisées. Chaque goutte de cette eau contient une promesse, je suis avec toi, tu ne sombreras pas. Il restaure mon âme. Oui Seigneur, tu es le restaurateur des âmes fatiguées. Là où le rejet m'avait vidé, tu m'as rempli. Là où la trahison m'avait brisé, tu m'as recollé. Mon identité n'est plus dans mes échecs, mais dans ton regard. Ce que le monde appelait faiblesse, toi, tu l'as utilisé comme témoignage. Mon histoire devient une arme, mon passé devient un tremplin, ma douleur devient une couronne. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Il ne m'égare pas. Même lorsque je ne comprends pas la route, je sais que sa justice trace les contours d'un destin glorieux. Il ne m'emmène pas là où le monde m'applaudit, mais là où le ciel me reconnaît. Le sentier peut être étroit, mais il est stable. Il est vrai. Il est rempli de fruits éternels. Et quand je marche dans la justice, sa gloire marche avec moi. Chaque pas est scellé de sa faveur. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Il ne dit pas « si », mais « quand », car oui, la vallée viendra. Mais je ne suis pas seul, il est là. L'ombre peut m'envelopper, mais elle ne m'engloutira pas. Je ne suis pas une victime, je suis un voyageur vers la gloire. Dans cette vallée, je gagne des armes invisibles. Le feu m'épure, le silence me révèle, l'obscurité me prépare à la lumière. Je suis formé dans l'épreuve pour dominer dans l'appel, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ta houlette me guide, ton bâton me défend. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu es un Père proche. Ta présence ne me quitte pas. Dans la nuit, tu es la flamme. Dans la guerre, tu es le commandant. Dans le chaos, tu es l'ordre. Ta discipline me garde, ton autorité me couvre. Je suis encadré, sécurisé, aimé. Et même quand je tombe, tu me relèves avec puissance. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Ô gloire, tu ne m'exaltes pas en cachette. Tu fais de ma victoire un témoignage public. Ceux qui m'avaient abaissé verront que ta main m'a élevé. Tu dresses une table, pas une miette, mais une abondance. Non pas dans l'absence des ennemis, mais sous leurs yeux. Car tu veux qu'ils sachent que tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui justifie, le Dieu qui honore. Tu oins ma tête avec de l'huile. C'est l'huile de la royauté, l'huile de l'onction, l'huile du renouveau. Mon intelligence est renouvelée, mes décisions sont inspirées. Ce n'est plus moi qui mène, c'est ton esprit en moi.
Tu m'as mis à part pour une mission. Tu as placé en moi des dons que personne ne pourra voler. Mon front brille sous ta lumière. Je suis oint pour gouverner, pour bâtir, pour libérer, pour témoigner. Ma coupe déborde, pas juste assez, pas au compte-gouttes, pas dans la limite, mais déborde. Tu es le Dieu de l'excès divin, tu es l'abondance dans le désert, le trop-plein dans l'épreuve, la provision dans la famine. Ma coupe, c'est ma vie, et elle déborde pour bénir d'autres. Je deviens une source. Mon témoignage devient une pluie sur les assoiffés. Je ne suis plus le récepteur, je suis devenu canal. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagnent tous les jours de ma vie, pas un jour sur deux. Tous les jours, même dans la vallée, même dans la fatigue, même quand les autres partent. Le bonheur divin, ce n'est pas une émotion, c'est une atmosphère. La grâce, ce n'est pas une chance, c'est une force invisible qui ouvre les portes, qui me garde, qui me propulse. Je ne suis pas poursuivi par l'échec, mais escorté par la faveur, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Je ne suis pas un passant, je suis un résident. Sa maison, c'est ma paix, mon refuge, mon lieu de stratégie. C'est là que je reçois les instructions célestes, les visions, les directions. Ce n'est pas une religion, c'est une habitation. Regarde maintenant autour de toi et contemple ce que Dieu a fait. Le désert fleurit, les chênes tombent, le silence cède la place au chant. Ce psaume n'était pas seulement une lecture, mais une proclamation. Ce n'était pas une poésie sacrée, mais une arme prophétique. Ce n'était pas une méditation, mais une manifestation de la parole vivante. Car celui qui marche avec l'Éternel n'est jamais seul, jamais perdu, jamais vaincu. Tu n'es plus celui qui plie sous le poids des saisons, mais celui qui les traverse avec la force d'un lion. Le Seigneur t'a oint pour régner, non pour survivre. Il t'a choisi pour établir sa gloire sur la terre. La victoire ne dépend pas de ton passé, ni de ton entourage, ni de tes moyens. Elle repose sur une vérité éternelle, le Seigneur est ton berger. Et si le berger est avec toi, rien ne pourra t'arrêter. Ni l'enfer, ni la honte, ni la peur, ni le temps. Tu as été placé en position de force, d'autorité, de conquête. Ce psaume t'annonce que tu as reçu la victoire sur tous les plans. Tu es restauré spirituellement, ton feu intérieur reprend vie. Tu es guéri émotionnellement, tes larmes sont essuyées une à une. Tu es renouvelé physiquement, la santé divine coule dans tes veines. Tu es reconnecté relationnellement, les mauvaises attaches sont rompues et les vraies connexions sont établies. Tu es repositionné professionnellement, tu ne tournes plus en rond. Tu es arrosé financièrement, les cieux s'ouvrent sur tes ressources. Tu es scellé générationnellement, tes enfants hériteront d'une lignée bénie. Et maintenant, que faire ? Ne garde pas cette parole pour toi. Proclame-la, prie-la, marche avec elle, que chaque matin commence avec la certitude que la victoire a été écrite à ton nom, que chaque nuit se termine dans la paix de celui qui sait que Dieu combat pour lui. Ne retourne pas en arrière, ce psaume n'est pas une étape, c'est une fondation. Tu es appelé à bâtir dessus, pierre après pierre, jour après jour. La maison de ta vie sera solide, belle et brillante, car le maître architecte en est le bâtisseur. Alors lève-toi avec audace, parle avec autorité, aime avec abondance, sers avec joie, pardonne avec grâce, gagne avec humilité, et souviens-toi, le ciel t'a déclaré vainqueur, bien-aimé, que la paix du Très-Haut enveloppe ton âme comme une brise fraîche au matin. Sois le bienvenu dans ce jardin spirituel où coule une parole vivante, aiguisée comme une épée, douce comme le miel, puissante comme le tonnerre du ciel. Le Seigneur est ton berger, et il n'a point cessé de te chercher parmi les vallées de l'ombre. Te voilà ici, non par hasard, mais par divine convocation. Comme une lampe allumée dans la nuit, sa parole éclaire ton chemin, et aujourd'hui, une révélation s'ouvre à toi. La victoire est ton héritage. Peut-être as-tu traversé la sécheresse, le rejet, la fatigue de l'âme, les murs de silence et les doutes hurlants. Mais écoute, il y a dans le ciel une voix qui dit « Tu es mon oint, choisi pour triompher. Ce que l'ennemi a voulu briser, je le restaure. Là où tu pleurais, je fais jaillir des sources de joie. » Comme David devant Goliath,
Tu viens peut-être avec une simple fronde, mais dans ta foi réside la force d'un royaume. Comme Joseph dans la fosse, tu sembles oublié, mais le ciel écrit un chapitre de gloire sur ta vie. Reçois aujourd'hui une pluie de bénédictions. Que ta maison soit visitée par la paix, que tes pensées soient renouvelées par l'espérance, que tes pas soient fortifiés par la confiance. Tu n'es pas un vaincu, tu es un témoin de la puissance de Dieu. Ce psaume, ce n'est pas un chant ancien, c'est un souffle prophétique pour toi, 7 fois la victoire dans tous les domaines de ta vie. Prépare-toi à plonger dans une révélation profonde. Le ciel parle, ton cœur s'ouvre et la foi s'élève. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il n'est pas seulement celui qui pourvoit à mes besoins, il est celui qui m'équipe pour vaincre. Mon âme peut s'inquiéter, mais sa voix apaise la tempête. Même quand tout vacille, je tiens debout, car ma fondation, c'est sa fidélité. Là où les ressources humaines échouent, sa main invisible ouvre des chemins. Il pourvoit non selon la mesure de la terre, mais selon la richesse de sa gloire. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Ce n'est pas le repos de la défaite, mais celui du conquérant. Il m'amène dans un lieu de restauration, non pour me cacher, mais pour me ressourcer. C'est là, dans le silence de sa présence, que mon esprit se revêt de force. Là où d'autres s'agitent, il me donne une paix qui confond l'ennemi. Les verts pâturages sont la preuve que je ne suis pas un mendiant du ciel, mais un héritier du royaume. Il me dirige près des eaux paisibles. Il ne me pousse pas dans le courant du monde, il me guide vers une eau pure, une révélation claire, un discernement renouvelé. Là, mes pensées sont lavées, mes blessures apaisées. Chaque goutte de cette eau contient une promesse, je suis avec toi, tu ne sombreras pas. Il restaure mon âme. Oui, Seigneur, tu es le restaurateur des âmes fatiguées. Là où le rejet m'avait vidé, tu m'as rempli. Là où la trahison m'avait brisé, tu m'as recollé. Mon identité n'est plus dans mes échecs, mais dans ton regard. Ce que le monde appelait faiblesse, toi, tu l'as utilisé comme témoignage. Mon histoire devient une arme, mon passé devient un tremplin, ma douleur devient une couronne. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Il ne m'égare pas. Même lorsque je ne comprends pas la route, je sais que sa justice trace les contours d'un destin glorieux. Il ne m'emmène pas là où le monde m'applaudit, mais là où le ciel me reconnaît. Le sentier peut être étroit, mais il est stable. Il est vrai. Il est rempli de fruits éternels. Et quand je marche dans la justice, sa gloire marche avec moi. Chaque pas est scellé de sa faveur. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Il ne dit pas « si », mais « quand », car oui, la vallée viendra. Mais je ne suis pas seul, il est là. L'ombre peut m'envelopper, mais elle ne m'engloutira pas. Je ne suis pas une victime, je suis un voyageur vers la gloire. Dans cette vallée, je gagne des armes invisibles. Le feu m'épure, le silence me révèle, l'obscurité me prépare à la lumière. Je suis formé dans l'épreuve pour dominer dans l'appel, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ta houlette me guide, ton bâton me défend. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu es un Père proche. Ta présence ne me quitte pas. Dans la nuit, tu es la flamme. Dans la guerre, tu es le commandant. Dans le chaos, tu es l'ordre. Ta discipline me garde, ton autorité me couvre. Je suis encadré, sécurisé, aimé. Et même quand je tombe, tu me relèves avec puissance. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Ô gloire, tu ne m'exaltes pas en cachette. Tu fais de ma victoire un témoignage public. Ceux qui m'avaient abaissé verront que ta main m'a élevé. Tu dresses une table, pas une miette, mais une abondance. Non pas dans l'absence des ennemis, mais sous leurs yeux. Car tu veux qu'ils sachent que tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui justifie, le Dieu qui honore. Tu oins ma tête avec de l'huile. C'est l'huile de la royauté, l'huile de l'onction, l'huile du renouveau. Mon intelligence est renouvelée, mes décisions sont inspirées. Ce n'est plus moi qui mène, c'est ton esprit en moi. Tu m'as mis à part pour une mission. Tu as placé en moi des dons que personne ne pourra voler. Mon front brille sous ta lumière. Je suis oint pour gouverner,
pour bâtir, pour libérer, pour témoigner. Ma coupe déborde, pas juste assez, pas au compte-gouttes, pas dans la limite, mais déborde. Tu es le Dieu de l'excès divin, tu es l'abondance dans le désert, le trop-plein dans l'épreuve, la provision dans la famine. Ma coupe, c'est ma vie, et elle déborde pour bénir d'autres. Je deviens une source. Mon témoignage devient une pluie sur les assoiffés. Je ne suis plus le récepteur, je suis devenu canal. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagnent tous les jours de ma vie, pas un jour sur deux. Tous les jours, même dans la vallée, même dans la fatigue, même quand les autres partent. Le bonheur divin, ce n'est pas une émotion, c'est une atmosphère. La grâce, ce n'est pas une chance, c'est une force invisible qui ouvre les portes, qui me garde, qui me propulse. Je ne suis pas poursuivi par l'échec, mais escorté par la faveur, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Je ne suis pas un passant, je suis un résident. Sa maison, c'est ma paix, mon refuge, mon lieu de stratégie. C'est là que je reçois les instructions célestes, les visions, les directions. Ce n'est pas une religion, c'est une habitation. Regarde maintenant autour de toi et contemple ce que Dieu a fait. Le désert fleurit, les chênes tombent, le silence cède la place au chant. Ce psaume n'était pas seulement une lecture, mais une proclamation. Ce n'était pas une poésie sacrée, mais une arme prophétique. Ce n'était pas une méditation, mais une manifestation de la parole vivante. Car celui qui marche avec l'Éternel n'est jamais seul, jamais perdu, jamais vaincu. Tu n'es plus celui qui plie sous le poids des saisons, mais celui qui les traverse avec la force d'un lion. Le Seigneur t'a oint pour régner, non pour survivre. Il t'a choisi pour établir sa gloire sur la terre. La victoire ne dépend pas de ton passé, ni de ton entourage, ni de tes moyens. Elle repose sur une vérité éternelle, le Seigneur est ton berger. Et si le berger est avec toi, rien ne pourra t'arrêter. Ni l'enfer, ni la honte, ni la peur, ni le temps. Tu as été placé en position de force, d'autorité, de conquête. Ce psaume t'annonce que tu as reçu la victoire sur tous les plans. Tu es restauré spirituellement, ton feu intérieur reprend vie. Tu es guéri émotionnellement, tes larmes sont essuyées une à une. Tu es renouvelé physiquement, la santé divine coule dans tes veines. Tu es reconnecté relationnellement, les mauvaises attaches sont rompues et les vraies connexions sont établies. Tu es repositionné professionnellement, tu ne tournes plus en rond. Tu es arrosé financièrement, les cieux s'ouvrent sur tes ressources. Tu es scellé générationnellement, tes enfants hériteront d'une lignée bénie. Et maintenant, que faire ? Ne garde pas cette parole pour toi. Proclame-la, prie-la, marche avec elle, que chaque matin commence avec la certitude que la victoire a été écrite à ton nom, que chaque nuit se termine dans la paix de celui qui sait que Dieu combat pour lui. Ne retourne pas en arrière, ce psaume n'est pas une étape, c'est une fondation. Tu es appelé à bâtir dessus, pierre après pierre, jour après jour. La maison de ta vie sera solide, belle et brillante, car le maître architecte en est le bâtisseur. Alors lève-toi avec audace, parle avec autorité, aime avec abondance, sers avec joie, pardonne avec grâce, gagne avec humilité, et souviens-toi, le ciel t'a déclaré vainqueur, bien-aimé, que la paix du Très-Haut enveloppe ton âme comme une brise fraîche au matin. Sois le bienvenu dans ce jardin spirituel où coule une parole vivante, aiguisée comme une épée, douce comme le miel, puissante comme le tonnerre du ciel. Le Seigneur est ton berger, et il n'a point cessé de te chercher parmi les vallées de l'ombre. Te voilà ici, non par hasard, mais par divine convocation. Comme une lampe allumée dans la nuit, sa parole éclaire ton chemin, et aujourd'hui, une révélation s'ouvre à toi. La victoire est ton héritage. Peut-être as-tu traversé la sécheresse, le rejet, la fatigue de l'âme, les murs de silence et les doutes hurlants. Mais écoute, il y a dans le ciel une voix qui dit « Tu es mon oint, choisi pour triompher. Ce que l'ennemi a voulu briser, je le restaure. Là où tu pleurais, je fais jaillir des sources de joie. » Comme David devant Goliath, tu viens peut-être avec une simple fronde, mais dans ta foi réside la force d'un royaume. Comme Joseph dans la fosse, tu sembles oublié, mais le ciel écrit un chapitre de gloire sur ta vie.
Reçois aujourd'hui une pluie de bénédictions. Que ta maison soit visitée par la paix, que tes pensées soient renouvelées par l'espérance, que tes pas soient fortifiés par la confiance. Tu n'es pas un vaincu, tu es un témoin de la puissance de Dieu. Ce psaume, ce n'est pas un chant ancien, c'est un souffle prophétique pour toi, 7 fois la victoire dans tous les domaines de ta vie. Prépare-toi à plonger dans une révélation profonde. Le ciel parle, ton cœur s'ouvre et la foi s'élève. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il n'est pas seulement celui qui pourvoit à mes besoins, il est celui qui m'équipe pour vaincre. Mon âme peut s'inquiéter, mais sa voix apaise la tempête. Même quand tout vacille, je tiens debout, car ma fondation, c'est sa fidélité. Là où les ressources humaines échouent, sa main invisible ouvre des chemins. Il pourvoit non selon la mesure de la terre, mais selon la richesse de sa gloire. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Ce n'est pas le repos de la défaite, mais celui du conquérant. Il m'amène dans un lieu de restauration, non pour me cacher, mais pour me ressourcer. C'est là, dans le silence de sa présence, que mon esprit se revêt de force. Là où d'autres s'agitent, il me donne une paix qui confond l'ennemi. Les verts pâturages sont la preuve que je ne suis pas un mendiant du ciel, mais un héritier du royaume. Il me dirige près des eaux paisibles. Il ne me pousse pas dans le courant du monde, il me guide vers une eau pure, une révélation claire, un discernement renouvelé. Là, mes pensées sont lavées, mes blessures apaisées. Chaque goutte de cette eau contient une promesse, je suis avec toi, tu ne sombreras pas. Il restaure mon âme. Oui, Seigneur, tu es le restaurateur des âmes fatiguées. Là où le rejet m'avait vidé, tu m'as rempli. Là où la trahison m'avait brisé, tu m'as recollé. Mon identité n'est plus dans mes échecs, mais dans ton regard. Ce que le monde appelait faiblesse, toi, tu l'as utilisé comme témoignage. Mon histoire devient une arme, mon passé devient un tremplin, ma douleur devient une couronne. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Il ne m'égare pas. Même lorsque je ne comprends pas la route, je sais que sa justice trace les contours d'un destin glorieux. Il ne m'emmène pas là où le monde m'applaudit, mais là où le ciel me reconnaît. Le sentier peut être étroit, mais il est stable. Il est vrai. Il est rempli de fruits éternels. Et quand je marche dans la justice, sa gloire marche avec moi. Chaque pas est scellé de sa faveur. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Il ne dit pas « si », mais « quand », car oui, la vallée viendra. Mais je ne suis pas seul, il est là. L'ombre peut m'envelopper, mais elle ne m'engloutira pas. Je ne suis pas une victime, je suis un voyageur vers la gloire. Dans cette vallée, je gagne des armes invisibles. Le feu m'épure, le silence me révèle, l'obscurité me prépare à la lumière. Je suis formé dans l'épreuve pour dominer dans l'appel, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ta houlette me guide, ton bâton me défend. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu es un Père proche. Ta présence ne me quitte pas. Dans la nuit, tu es la flamme. Dans la guerre, tu es le commandant. Dans le chaos, tu es l'ordre. Ta discipline me garde, ton autorité me couvre. Je suis encadré, sécurisé, aimé. Et même quand je tombe, tu me relèves avec puissance. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Ô gloire, tu ne m'exaltes pas en cachette. Tu fais de ma victoire un témoignage public. Ceux qui m'avaient abaissé verront que ta main m'a élevé. Tu dresses une table, pas une miette, mais une abondance. Non pas dans l'absence des ennemis, mais sous leurs yeux. Car tu veux qu'ils sachent que tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui justifie, le Dieu qui honore. Tu oins ma tête avec de l'huile. C'est l'huile de la royauté, l'huile de l'onction, l'huile du renouveau. Mon intelligence est renouvelée, mes décisions sont inspirées. Ce n'est plus moi qui mène, c'est ton esprit en moi. Tu m'as mis à part pour une mission. Tu as placé en moi des dons que personne ne pourra voler. Mon front brille sous ta lumière. Je suis oint pour gouverner, pour bâtir, pour libérer, pour témoigner. Ma coupe déborde, pas juste assez. Pas au compte-gouttes, pas dans la limite, mais déborde. Tu es le Dieu de l'excès divin.
Tu es l'abondance dans le désert, le trop-plein dans l'épreuve, la provision dans la famine. Ma coupe, c'est ma vie, et elle déborde pour bénir d'autres. Je deviens une source. Mon témoignage devient une pluie sur les assoiffés. Je ne suis plus le récepteur, je suis devenu canal. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagnent tous les jours de ma vie, pas un jour sur deux. Tous les jours, même dans la vallée, même dans la fatigue, même quand les autres partent. Le bonheur divin, ce n'est pas une émotion, c'est une atmosphère. La grâce, ce n'est pas une chance, c'est une force invisible qui ouvre les portes, qui me garde, qui me propulse. Je ne suis pas poursuivi par l'échec, mais escorté par la faveur, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Je ne suis pas un passant, je suis un résident. Sa maison, c'est ma paix, mon refuge, mon lieu de stratégie. C'est là que je reçois les instructions célestes, les visions, les directions. Ce n'est pas une religion, c'est une habitation. Regarde maintenant autour de toi et contemple ce que Dieu a fait. Le désert fleurit, les chênes tombent, le silence cède la place au chant. Ce psaume n'était pas seulement une lecture, mais une proclamation. Ce n'était pas une poésie sacrée, mais une arme prophétique. Ce n'était pas une méditation, mais une manifestation de la parole vivante. Car celui qui marche avec l'Éternel n'est jamais seul, jamais perdu, jamais vaincu. Tu n'es plus celui qui plie sous le poids des saisons, mais celui qui les traverse avec la force d'un lion. Le Seigneur t'a oint pour régner, non pour survivre. Il t'a choisi pour établir sa gloire sur la terre. La victoire ne dépend pas de ton passé, ni de ton entourage, ni de tes moyens. Elle repose sur une vérité éternelle, le Seigneur est ton berger. Et si le berger est avec toi, rien ne pourra t'arrêter. Ni l'enfer, ni la honte, ni la peur, ni le temps. Tu as été placé en position de force, d'autorité, de conquête. Ce psaume t'annonce que tu as reçu la victoire sur tous les plans. Tu es restauré spirituellement, ton feu intérieur reprend vie. Tu es guéri émotionnellement, tes larmes sont essuyées une à une. Tu es renouvelé physiquement, la santé divine coule dans tes veines. Tu es reconnecté relationnellement, les mauvaises attaches sont rompues et les vraies connexions sont établies. Tu es repositionné professionnellement, tu ne tournes plus en rond. Tu es arrosé financièrement, les cieux s'ouvrent sur tes ressources. Tu es scellé générationnellement, tes enfants hériteront d'une lignée bénie. Et maintenant, que faire ? Ne garde pas cette parole pour toi. Proclame-la, prie-la, marche avec elle, que chaque matin commence avec la certitude que la victoire a été écrite à ton nom, que chaque nuit se termine dans la paix de celui qui sait que Dieu combat pour lui. Ne retourne pas en arrière, ce psaume n'est pas une étape, c'est une fondation. Tu es appelé à bâtir dessus, pierre après pierre, jour après jour. La maison de ta vie sera solide, belle et brillante, car le maître architecte en est le bâtisseur. Alors lève-toi avec audace, parle avec autorité, aime avec abondance, sers avec joie, pardonne avec grâce, gagne avec humilité, et souviens-toi, le ciel t'a déclaré vainqueur, bien-aimé, que la paix du Très-Haut enveloppe ton âme comme une brise fraîche au matin. Sois le bienvenu dans ce jardin spirituel où coule une parole vivante, aiguisée comme une épée, douce comme le miel, puissante comme le tonnerre du ciel. Le Seigneur est ton berger, et il n'a point cessé de te chercher parmi les vallées de l'ombre. Te voilà ici, non par hasard, mais par divine convocation. Comme une lampe allumée dans la nuit, sa parole éclaire ton chemin, et aujourd'hui, une révélation s'ouvre à toi. La victoire est ton héritage. Peut-être as-tu traversé la sécheresse, le rejet, la fatigue de l'âme, les murs de silence et les doutes hurlants. Mais écoute, il y a dans le ciel une voix qui dit « Tu es mon oint, choisi pour triompher. Ce que l'ennemi a voulu briser, je le restaure. Là où tu pleurais, je fais jaillir des sources de joie. » Comme David devant Goliath, tu viens peut-être avec une simple fronde, mais dans ta foi réside la force d'un royaume. Comme Joseph dans la fosse, tu sembles oublié, mais le ciel écrit un chapitre de gloire sur ta vie. Reçois aujourd'hui une pluie de bénédictions. Que ta maison soit visitée par la paix, que tes pensées soient renouvelées par l'espérance, que tes pas soient fortifiés par la confiance. Tu n'es pas un vaincu,
tu es un témoin de la puissance de Dieu. Ce psaume, ce n'est pas un chant ancien, c'est un souffle prophétique pour toi, 7 fois la victoire dans tous les domaines de ta vie. Prépare-toi à plonger dans une révélation profonde. Le ciel parle, ton cœur s'ouvre et la foi s'élève. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il n'est pas seulement celui qui pourvoit à mes besoins, il est celui qui m'équipe pour vaincre. Mon âme peut s'inquiéter, mais sa voix apaise la tempête. Même quand tout vacille, je tiens debout, car ma fondation, c'est sa fidélité. Là où les ressources humaines échouent, sa main invisible ouvre des chemins. Il pourvoit non selon la mesure de la terre, mais selon la richesse de sa gloire. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Ce n'est pas le repos de la défaite, mais celui du conquérant. Il m'amène dans un lieu de restauration, non pour me cacher, mais pour me ressourcer. C'est là, dans le silence de sa présence, que mon esprit se revêt de force. Là où d'autres s'agitent, il me donne une paix qui confond l'ennemi. Les verts pâturages sont la preuve que je ne suis pas un mendiant du ciel, mais un héritier du royaume. Il me dirige près des eaux paisibles. Il ne me pousse pas dans le courant du monde, il me guide vers une eau pure, une révélation claire, un discernement renouvelé. Là, mes pensées sont lavées, mes blessures apaisées. Chaque goutte de cette eau contient une promesse, je suis avec toi, tu ne sombreras pas. Il restaure mon âme. Oui, Seigneur, tu es le restaurateur des âmes fatiguées. Là où le rejet m'avait vidé, tu m'as rempli. Là où la trahison m'avait brisé, tu m'as recollé. Mon identité n'est plus dans mes échecs, mais dans ton regard. Ce que le monde appelait faiblesse, toi, tu l'as utilisé comme témoignage. Mon histoire devient une arme, mon passé devient un tremplin, ma douleur devient une couronne. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Il ne m'égare pas. Même lorsque je ne comprends pas la route, je sais que sa justice trace les contours d'un destin glorieux. Il ne m'emmène pas là où le monde m'applaudit, mais là où le ciel me reconnaît. Le sentier peut être étroit, mais il est stable. Il est vrai. Il est rempli de fruits éternels. Et quand je marche dans la justice, sa gloire marche avec moi. Chaque pas est scellé de sa faveur. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Il ne dit pas « si », mais « quand », car oui, la vallée viendra. Mais je ne suis pas seul, il est là. L'ombre peut m'envelopper, mais elle ne m'engloutira pas. Je ne suis pas une victime, je suis un voyageur vers la gloire. Dans cette vallée, je gagne des armes invisibles. Le feu m'épure, le silence me révèle, l'obscurité me prépare à la lumière. Je suis formé dans l'épreuve pour dominer dans l'appel, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Ta houlette me guide, ton bâton me défend. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu es un Père proche. Ta présence ne me quitte pas. Dans la nuit, tu es la flamme. Dans la guerre, tu es le commandant. Dans le chaos, tu es l'ordre. Ta discipline me garde, ton autorité me couvre. Je suis encadré, sécurisé, aimé. Et même quand je tombe, tu me relèves avec puissance. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Ô gloire, tu ne m'exaltes pas en cachette. Tu fais de ma victoire un témoignage public. Ceux qui m'avaient abaissé verront que ta main m'a élevé. Tu dresses une table, pas une miette, mais une abondance. Non pas dans l'absence des ennemis, mais sous leurs yeux. Car tu veux qu'ils sachent que tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui justifie, le Dieu qui honore. Tu oins ma tête avec de l'huile. C'est l'huile de la royauté, l'huile de l'onction, l'huile du renouveau. Mon intelligence est renouvelée, mes décisions sont inspirées. Ce n'est plus moi qui mène, c'est ton esprit en moi. Tu m'as mis à part pour une mission. Tu as placé en moi des dons que personne ne pourra voler. Mon front brille sous ta lumière. Je suis oint pour gouverner, pour bâtir, pour libérer, pour témoigner. Ma coupe déborde, pas juste assez. Pas au compte-gouttes, pas dans la limite, mais déborde. Tu es le Dieu de l'excès divin. Tu es l'abondance dans le désert, le trop-plein dans l'épreuve, la provision dans la famine. Ma coupe, c'est ma vie, et elle déborde pour bénir d'autres. Je deviens une source.
Mon témoignage devient une pluie sur les assoiffés. Je ne suis plus le récepteur, je suis devenu canal. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagnent tous les jours de ma vie, pas un jour sur deux. Tous les jours, même dans la vallée, même dans la fatigue, même quand les autres partent. Le bonheur divin, ce n'est pas une émotion, c'est une atmosphère. La grâce, ce n'est pas une chance, c'est une force invisible qui ouvre les portes, qui me garde, qui me propulse. Je ne suis pas poursuivi par l'échec, mais escorté par la faveur, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Je ne suis pas un passant, je suis un résident. Sa maison, c'est ma paix, mon refuge, mon lieu de stratégie. C'est là que je reçois les instructions célestes, les visions, les directions. Ce n'est pas une religion, c'est une habitation. Regarde maintenant autour de toi et contemple ce que Dieu a fait. Le désert fleurit, les chênes tombent, le silence cède la place au chant. Ce psaume n'était pas seulement une lecture, mais une proclamation. Ce n'était pas une poésie sacrée, mais une arme prophétique. Ce n'était pas une méditation, mais une manifestation de la parole vivante. Car celui qui marche avec l'Éternel n'est jamais seul, jamais perdu, jamais vaincu. Tu n'es plus celui qui plie sous le poids des saisons, mais celui qui les traverse avec la force d'un lion. Le Seigneur t'a oint pour régner, non pour survivre. Il t'a choisi pour établir sa gloire sur la terre. La victoire ne dépend pas de ton passé, ni de ton entourage, ni de tes moyens. Elle repose sur une vérité éternelle, le Seigneur est ton berger. Et si le berger est avec toi, rien ne pourra t'arrêter. Ni l'enfer, ni la honte, ni la peur, ni le temps. Tu as été placé en position de force, d'autorité, de conquête. Ce psaume t'annonce que tu as reçu la victoire sur tous les plans. Tu es restauré spirituellement, ton feu intérieur reprend vie. Tu es guéri émotionnellement, tes larmes sont essuyées une à une. Tu es renouvelé physiquement, la santé divine coule dans tes veines. Tu es reconnecté relationnellement, les mauvaises attaches sont rompues et les vraies connexions sont établies. Tu es repositionné professionnellement, tu ne tournes plus en rond. Tu es arrosé financièrement, les cieux s'ouvrent sur tes ressources. Tu es scellé générationnellement, tes enfants hériteront d'une lignée bénie. Et maintenant, que faire ? Ne garde pas cette parole pour toi. Proclame-la, prie-la, marche avec elle, que chaque matin commence avec la certitude que la victoire a été écrite à ton nom, que chaque nuit se termine dans la paix de celui qui sait que Dieu combat pour lui. Ne retourne pas en arrière, ce psaume n'est pas une étape, c'est une fondation. Tu es appelé à bâtir dessus, pierre après pierre, jour après jour. La maison de ta vie sera solide, belle et brillante, car le maître architecte en est le bâtisseur. Alors lève-toi avec audace, parle avec autorité, aime avec abondance, sers avec joie, pardonne avec grâce, gagne avec humilité, et souviens-toi, le ciel t'a déclaré vainqueur,